Oh, Ada Tante Ami sama Tante Mia. ya kita lihat ini buku di bawahnya, akibatnya tidak dingin di bawahnya. Nah, tidak dingin. Ya, coba kita buka dulu. Di dalam ini ada 2 baut. Ini 1, 2 baut. Nah, jadi ini penuh batu es di atas ini. Kita lihat, kita buka, memang agak keras. Kita buka, nah, dan terlihat tuh itu penuh es semua. Nah, kita buka lapisan pertama, ini penuh dengan es, ini es. Dan lapisan kedua itu lebih parah esnya. Ini penyebabnya, caranya sangat mudah. Jadi akibat beku ini biasanya nih termostat yang ini kerusakan. Jadi kita ganti aja, kita belikan potong ganti. Kalau enggak, kita tes dulu dengan cara kedua. Kita keringkan, siram air panas sampai betul-betul tidak beku lagi. Setelah itu pasang dan hidupkan. Baru kita tes berapa minggu atau berapa bulan. Kalau dia kembali gini lagi positif, termostatnya itu pasti rusak. Itu. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.